Choi, VDM don enter wahala. Hey, Chineke lee. Abeg, if you see this video, tag VDM to it. Abeg, abeg, na God I use dey beg una. VDM dey say, abeg, make God no allow am enter this trap. If na trap wey anybody set give VDM, VDM don go jump inside. Make God help am comot for this particular trap. Abeg, pray for VDM. Pray for VDM because this particular one, I never do video like this before. This thing wey make me park my car, begin talk this thing here. E mean say the thing dey very, very serious. E mean say the thing dey very, very serious. Abeg, na beg we dey beg, na beg me sef dey beg. You understand? Una know that video wey VDM do just today? Una know that video, abi? Yes, that video wey VDM do, wey him wear that uniform wey resemble police own. You understand? That particular video now dey cause problem. That particular video dey cause problem. Hey, Chineke lee. That video dey cause big problem like this as I dey follow una dey talk. That video dey cause problem. Choi! Now, police don drop update about that video. They talk say how VDM go wear that kind cloth take do this thing. They don dey, in fact, they wan launch investigation on VDM head. And on how they launch investigation, come find am guilty. Na him be say gbege don dey o. Gbege don dey. Make I read wetin they write. Nigerian police condemns unlawful use of police uniforms by content creators as police launches investigation into circulating video by VDM. The Nigerian police force strongly condemns the unauthorized use of official uniforms by an online personality, Mr. Martins Ose, popularly known as VDM, in a video posted on his social media platforms. The force unequivocally disassociates itself from the unauthorized portrayal and has launched a full investigation to determine the source of the police gear used, as well as the authorities under which he acted. Hey. Wahala. E never finish there o. It is important to remind the public that the unauthorized use of police uniform enshrinee constitutes a criminal offense as stipulated in Section 251 of Criminal Code Law and Section 133 of the Penal Code Law, and is subjected to strict penalty. While the Nigerian police force recognizes and supports the creativity of young Nigerians in content creation space, we strongly caution against the misuse of police uniform or symbols. Unauthorized use of these items undermines the value and integrity of the force and will not be tolerated. Abeg, VDM dey on top over 200 meters wey he wan take do charity next year. If anything happen to VDM now, wahala dey. So abeg, na beg I dey beg. Me, I no see any, I no know the defense wey VDM go give. I'm sure he knows what he's doing, right? I'm sure he knows what he's doing, and I'm sure he's going to give the best defense on this particular matter. But as it stands now, the way wey police take dey talk, they no take am lightly o. From this write-up wey I see, from the post wey they don make, they no take am lightly. Abeg, share this video. Make sure say you tag VDM to it. Make you know wetin he go do as this matter now dey trend. As this matter never go too much, because na now the update just dey drop. And of course, na me be African number one gossiper. Anything wey I bring here na update and na fact. You understand? I no dey like talk too much. Make mama no put me for trouble. But I say make I park my car, give una this update. Make una pray for VDM. Anybody wey fit help am, make e help am now. Any idea wey you fit give am, make e take come out from this wahala. Give am the idea now. You fit put am for comment section, tag am, put am for comment section. Anything wey you fit tell am, make you fit do.